Паян пушара хирӗҫ кӗрешекенсен тытӑмне йӗркеленӗренпе 90 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин республикӑри управленинче ҫак службӑра тӑрӑшакансене пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн медальсемпе Хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Уява Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин республикӑри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов уҫрӗ. Вӑл пушар надзорӗн историйӗпе паллаштарчӗ. Ҫак службӑна 1927 ҫулта ҫулӑмлӑ инкексен шутне тата вӗсен сиенне чакарас тӗллевпе йӗркеленӗ. Уявра чи тӑрӑшуллисене медальсемпе Хисеп хучӗсем парса саламларӗҫ. Шӑмӑршӑ районӗнче ӗҫлеп, пилӗкмӗш ҫул ӗҫлеп. Вот кашни ҫул ӗнтӗ, в принципе, тӗрлӗрен пулнӑ, ну, пушарсем халь кашни ҫул юлашки вӑхӑтра уже чакса пырать. Эпир иксӗмӗр кӑна ӗҫлеп районӗнче, но тем не менее население пулнӑ почти 14 пин ӗнтӗ. Ӗҫ, пирӗн ӗҫ сахал мар, ҫӑмӑл мар тесшӗнччӗ, но тем не менее халӑх валли эпир тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр. Пушар хуралӗнче тӑрӑшакансене вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенче ӗҫлекенсем те саламларӗҫ. Ырӑ сӑмахсемпе ҫеҫ мар, парнесем парса та хавхалантарчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра хутшӑнусенче ырӑ улшӑнусем пулнине палӑртрӗҫ. Инспекторсем ытларах штраф пухас тесе мар, профилактика ӗҫне вӑйлатассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи пурнӑҫ ҫинчен шутласассӑн пурте хитре те, ҫӑмӑл та, ҫиҫсе тӑракан хатӗрсемпе пӳртсене, коридорсене, лестничный клеткӑсене хитрелетесшӗн. Но ун ҫинчен ан манса кайӑр, вӗсем пушар вӑхӑтӗнче ҫунма пуҫласассӑн питӗ ядовитый тӗтӗм кӑлараҫҫӗ. Пушарӗ пулмасан та даже ҫав кассам тухнӑ пирки ҫынсем вилме пултараҫҫӗ. Пушар хуралӗн инспекторӗсем пур киле те ҫитсе пыраймаҫҫӗ, хамӑр республикӑри ҫынсем ҫавӑн ҫинчен манса ан кайӑрччӗ. Ҫӑлавҫӑсемпе нумай ҫул тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлекен тӗрлӗ организацири специалистсене вара «Князь Львов» медальсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш Владимир Синдеев телеоператор та пулчӗ. Уява пухӑннисене ача-пӑча ушкӑнӗсем юрӑсемпе саламларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Владимир Синдеев.